Była raz w sobie kobieta, która bardzo pragnęła mieć dziecko. Pewnego dnia udała się do znajomej wróżki. Porać mi, moja droga, z całego serca i duszy pragnęłabym mieć małą dziewczynkę. Masz tu ziarnko jęczmienia, zasadź je w żyznej ziemi i pielęgnuj starannie. Kto wie, może coś z niego wyrośnie? Kobieta zrobiła dokładnie tak, jak poleciła jej wróżka. Przez miesiąc podlewała roślinkę i strzegła jej jak oka w głowie. Aż pojawił się pąk purpurowy i rozwinął się w cudowny kwiat o delikatnych płatkach. Kobieta przyjrzała mu się dokładniej i nagle w samym środku roślinki ujrzała maleńką dziewczynkę. Wzięła ją delikatnie w dłoni, aby przyjrzeć się dziecku dokładnie. Dziewczynka była śliczna i miała nie więcej niż cel, dlatego Kobieta nazwała ją calineczką. Calineczka miała kołyskę z łupiny orzecha i kołderkę z płatków tulipana. Całymi dniami kobieta bawiła się ze swą maleńką córeczką i słuchała jej pięknego śpiewu. W ten oto sposób spełniła się obietnica wróżki. Pewnej nocy, gdy calineczka słodko spała w swej łupinie, do domu kobiety zakradła się obrzydliwa zielona ropucha. Przyjrzała się uważnie śpiącej dziewczynce. Piękna by z niej była żona dla mojego syna. Nie zastanawiając się ani chwili dłużej, porwała calineczkę do swojej podmokłej krainy. Tam właśnie wśród trzcin nad stawem mieszkała ze swym brzydkim synem ropucha. Synku kochany, żonę ci przyniosłam, jak ci się podoba. Dookoła było całe mnóstwo wodnych lilii. Na jednym z liści ropucha postawiła łupinę orzecha ze śpiącą jeszcze calineczką. Gdy dziewczynka obudziła się nad ranem, jej łóżeczko zewsząd otoczone było wodą. Odcięta od lądu i suchej ziemi zaczęła smutno płakać. Tymczasem ropucha mościła dla swego żabiego syna i calineczki małżeńskie gniazdko pod ciemnym bagnem. Ale jakiż okropny był to dom! przystrojony w wyschniętą trzcinę i lepkie wodorosty. Gdy wszystko było już gotowe, ropucha zawołała swego syna i popłynęli razem do liścia, na którym siedziała zapłakana dziewczynka. Witaj moja śliczna, najwyższy czas byś poznała swego męża. To było wszystko, co potrafił powiedzieć syn ropuchy. Calineczka wydawała mu się tak śliczna, że na samą myśl, że ma zostać jego żoną, radość wypełniała jego żabie serce i odbierała mowę. Lecz dziewczynka czuła się tak nieszczęśliwa, że gdy tylko została sama, zaczęła żałośnie i głośno płakać. Usłyszały to ryby w jeziorze, a że znały niecne plany ropuchy, zrobiło im się żal ślicznej dziewczynki. Podpłynęły pod liliowy liść i swymi ostrymi, jak igły zębami przegryzły łodygę rośliny. Liść popłynął z nurtem rzeki, oddalając się coraz bardziej od ropuchy jej syna. Gdy calineczka płynęła na liściu pędzonym przez wiatr, nadleciał wielki hrabąszcz. Chwycił calineczkę i leciał tak z nią nad całą okolicą, aż wreszcie zmęczył się i przysiadł na drzewie. Dziewczynkę nie lada wystraszył ten lot. Hrabąż wydawał się być nawet miły. Niezliczoną ilość komplementów, calineczce prawił urodę jej i dziewczęcy czar sławił, nawet kwiatowym nektarem napoił. Wieczorem swoich przyjaciół na gałąź sprosił, by ujrzeli jego cudną narzeczoną. Co za pokraka! Ma tylko dwie nogi. Jak cienka, okropna talia. Zupełnie nie przypomina chrabąszcza. O nie! Chrabąszcz wziął sobie do serca uwagi swych przyjaciół i czym prędzej z niesmakiem strącił calineczkę z drzewa. Obok rósł ogromny krzak róży. Całe lato przemieszkała dziewczynka w pąku, lecz gdy przyszły pierwsze mrozy, płatki kwiatka opadły i calineczka musiała poszukać innego schronienia. Chodziła po lasach i polanach aż w końcu dotarła na pole gdzie mała norka wykopana była w ziemi schowała się w niej przed zimnem okazało się że jest to mieszkanie polnej myszki moja ty biedna istotko weź proszę do mojej norki ogrzej się trochę calineczka o niczym innym nie marzyła weszła do środka i upajała się ciepłem myszce bardzo spodobała się dziewczynka i taką oto propozycję jej złożyła może chciałabyś u mnie zimę przeczekać, tylko musiałabyś mi bajki opowiadać i parzyć miętową herbatę. Calineczka robiła wszystko, o co tylko poprosiła ją mysz. A mysz bardzo z towarzystwa dziewczynki była rada. Pewnego dnia w odwiedziny przyszedł sąsiad polnej myszki kret. Stara mysz bardzo szanowała swego sąsiada, który znacznie zamożniejszy był od niej. Miał piękne podziemne salony, korytarzy bez liku i spiżarnie. Pełne smakołyków. Ach, calineczko, byłoby wspaniale, gdybyś została żoną kreta. Biedak jest ślepy, a ty byś się nim troskliwie zajęła. Kret nienawidził słońca i polnych kwiatów, które dziewczynka tak bardzo kochała. A przed słońcem chował się w najciemniejszych korytarzach. Calineczce nie podobał się kret. Za to ona bardzo przypadła mu do gustu. I gdy usłyszał, jak pięknie śpiewa, zakochał się w niej szczerze. Jego stare krecie serce dawno już nie biło tak szybko. Tak długo prosił calineczkę, by wybrała się do jego podziemnego domu, aż ta zgodziła się. Gdy dotarli do domu, Kret oprowadził ją po długich, krętych korytarzach. W jednym z nich leżała martwa jaskółka. Kret szturchnął ją i zagniewanym tonem powiedział: Cóż za marne istoty z tych ptaków. Świergotać tylko potrafią i nic więcej. Żadnego pożytku z nich nie ma. Jak pan może tak mówić, panie Krecie? Przecież śpiew ptaków tyle radości wszystkim sprawia. A co ty tam wiesz, moja mała, darmo zjady i tyle. Calineczce zrobiło się żal ptaka i odtąd każdej nocy przychodziła do niego i mocno tuliła do swojego malutkiego serduszka. Pewnej nocy zobaczyła, że ptaszek otwiera oczy. Jaskółka żyła. Długo jeszcze była bardzo słaba, lecz calineczka przez cały czas troskliwie się nią opiekowała. Wieczorem, gdy kret już spał, wymykała się i ciemnymi korytarzami szła do jaskółki. Okruszki chleba i sok malinowy wykradała dla niej ze spiżarni kreta. Gdy tylko jaskółka odzyskała siły, zapragnęła wydostać się spod ziemi i zobaczyć pierwsze wiosenne promyki słońca. Pożegnała się z dziewczynką i odleciała. Tymczasem Kret poprosił calineczkę o rękę. Choć dziewczynka polubiła starego niedołężnego kreta, to na samą myśl o takim narzeczonym płynęła jej z oczu rzeka rzęsistych łez. Lecz cóż było robić, gdy kret i polna mysz żadnego sprzeciwu słuchać nie chcieli? Przygotowania do ślubu ruszyły pełną parą i sześć pająków tkało suknię ślubną dla panny młodej. Codziennie calineczka z kreciej nory na świeże powietrze wychodziła, żegnała się z niebieskim niebem, ciepłym słońcem i pachnącymi kwiatami. Od tej pory już na zawsze miała zamieszkać w ciemnych komnatach W dniu ślubu po raz ostatni Na spacer się wybrała Gdy wyciągała ręce wysoko do słońca By uścisnąć jego promyki Podleciała jaskółka Witaj, moja przyjaciółko Gret chce, żebym została jego żoną Dziś dzień mego ślubu taka, taka jestem nieszczęśliwa nie płacz, calineczko, byłaś dla mnie taka dobra. Dzięki tobie mam zdrowe skrzydałka i jeszcze dziś lecę do dalekich krajów, jeśli tylko zechcesz, mogłabym cię ze sobą zabrać. Calineczce, aż oczy się zaśmiały, chciała uciec jak najdalej od kreta i jego mrocznego świata. Usiadła na grzbiecie jaskółki i wyruszyły w daleką podróż. Po kilku dniach dotarły do krainy, gdzie zawsze świeciło słońce. Kwitły tam najpiękniejsze kwiaty, jakie ktokolwiek kiedykolwiek widział. Była tam też śliczna, mała stokrotka, na której jaskółka posadziła zmęczoną po podróży calineczkę. Pożegnały się czule i jaskółka odleciała. Dziewczynka rozsiadła się na miękkich płatkach i zaczęła urządzać swój nowy domek. Gdy tak krzątała się wesoło, spostrzegła, że ma sąsiada. Na kwiatku obok siedział mały człowieczek z dwoma białymi skrzydełkami. Był to elf, prawdziwy książę kwiatów. Calineczka nie mogła od niego oczu oderwać, taki wydawał jej się piękny. Elf popatrzył na nią i uśmiechnął się mile. Dziewczynka zarumieniła się lekko i opuściła wstydliwie powieki. Książę także rad był bardzo z takiej sąsiadki. Calineczka i elf zaprzyjaźnili się bardzo ze sobą. Całe godziny spędzali na rozmowach i wąchaniu kwiatków, bujali się na hamakach łodyg, biegali po puszystej trawie i popijali słodki nektar. Pewnego dnia Calineczka opowiedziała księciu całą swą smutną historię. O brzydkim synu ropuchy, tłustym chrabąszczu, ślepym krecie i jaskółce, która ją tu przywiozła. Jednego tylko sekretu Calineczka nie wyjawiła. Jej malutkie serduszko coraz mocniej dla księcia kwiatów biło. I jakież było jej zdziwienie, gdy któregoś ciepłego wieczoru elf jej swą wielką miłość wyznał i o rękę poprosił. W całym kwiatowym królestwie nastała ogromna radość. Wszystkie małe duszki przybyły na wesele. Była tam też jaskółka, która w prezencie państwu młodym dwoje małych dzieci od wróżki przyniosła. I tak oto trafiła calineczka do krainy słońca i kwiatów i żyła tam tysiąc lat jako księżniczka u boku swego ukochanego elfa.